A river in the Nepalese district of Chitwan has burst its banks. Umbrellas are a necessity to watch the fast-flowing flood beneath. Further along the riverbank, a Buddha and a miniature temple just about managed to stay unscathed. But for many Nepalis, their homes, businesses and even livelihoods have been swept away. The monsoon season in Nepal started last month and took a turn for the worse on Sunday, with flash floods and landslides in 70 of the 77 districts across the country. The number of deaths is 3 times higher than the same time last year. There's no way to get up there. My house is now surrounded with water that has risen up from what used to be a small stream. Search and rescue teams are sifting through debris to find missing people and clear major roads which link mountainous parts of the country to the capital Kathmandu. Husnera Begum is trying to get to her house. Things are also bad in Bangladesh, where this year's monsoon season has caused heavier losses than previously. Despite her flooded home, Husnera continues with her daily chores while her son studies. We're suffering because the embankment was destroyed in the flood. If the road had been in a better condition, then we wouldn't have suffered so much. With 1/3 of Bangladesh already flooded and more monsoon rain expected, aid agencies are warning humanitarian crisis is on the way. Already one of the most vulnerable countries to climate change, Bangladeshis are having to deal with some of the worst flooding they've ever seen. I'm having trouble with my cattle. Water has got into my house. I'm not earning anything now and I'm sitting idle at home. Nearly 10 million people across South Asia have been affected by the severe weather conditions, including India. This year's monsoon season has been relentless, and it's not only people who are struggling. Sarah Khairat, Al Jazeera. สวัสดีค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับเลซี่บายวนิดานะคะก่อนจะไปรับชมข่าวกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปข่าวครั้งต่อๆไปให้เราด้วยนะคะค่ะทางสำนักข่าว CNN นะคะเขาได้รายงานว่าได้มียอดผู้เสียชีวิตจากเหตุดินถล่มที่ประเทศเนปาลเพิ่มเป็นอย่างน้อย11รายแล้วก็ยังหาไม่พบอีก20ชีวิตนะคะขณะที่บ้านเรือนพังทลายไปมากกว่า10หลังคาเรือนนะคะเหตุเนี่ยเกิดจากฝนตกกระหน่ำหนักนะคะที่พรมแดนจีนแล้วก็เนปาลพื้นที่เดิมเนี่ยซึ่งเคยแบบเกิดเหตุดินถล่มเมื่อกลางเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็รอบนั้นนะมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว18รายนะคะหากรวมกับเหตุดินถล่มปีนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว55รายนะคะรวมทั้งปีนะคะจนถึงณตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ได้ช่วยกันค้นหาผู้เคราะห์ร้ายใต้ซากบ้านเรือนที่พังลงมานะคะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะรอดชีวิตนะคะเหตุดินถล่มตามเขตเทือกเขาเนี่ยนะคะเกิดขึ้นบ่อยที่ประเทศเนปาลเนี่ยโดยเฉพาะช่วงฝนกระหน่ำหนักในฤดูลมมรสุมเดือนสิงหาคมนะคะและคาดว่าจะสิ้นสุดช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะทุกอย่างน่าจะดีขึ้นแล้วก็จากการเก็บข้อมูลของกระทรวงนะคะกิจการภายในปีนี้เนี่ยเนปาลมีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวกับฤดูมรสุมแล้วมากกว่า350รายนะคะสูญหายไปแล้ว85รายเพราะว่าอย่างที่เราให้เห็นในภาพนะคะก็จะเป็นภาพน้ำท่วมดินโคลนถล่มเขาจะเจอมรสุมกันแบบนี้เยอะมากนะคะในช่วงฤดูนี้นะคะค่ะวันนี้ต้องจบการนำเสนอข่าวเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วมีอะไรความคืบหน้ายังไงเราจะมารายงานให้รับทราบกันต่อไปนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ